Média sosial nénten prasida kaluputang ring galahé mangkin, nanging kantun akéh krama sané nganggén média sosial majeng pabuat sané kaon. Antuk punika kabuatang panuréksan saking samian angga. San kanggén genah ngrereh gatra, média sosial taler pinaka genah masawitra. Antuk média sosial samian sarwadangan. Nanging kawéntenan média sosial taler akéh kanggén majeng pabuat sané kaon. Mapaiketan ring punika, akademisi Ida Ayu Yadnyawati maosang, panglimbak téknologi ring kala mangkin sampun majanten wénten pawesana becik wiadin kaonipun. Sangkaning punika yayah rena ring jero soang-soang mangda nyarengin nureksain média sosial pianakipun. Panyarengan saking samian angga dahat kabuatang, nes pawesana kaon sangkaning téknologi pamekas média sosial. Di sini sebenarnya kita tidak bisa saling menyalahkan ya. Ini kan ada tiga tempat penerima pendidikan. Jadi ada pendidikan keluarga, pendidikan sekolah, dan juga di masyarakat. Nah, ketiga tempat pendidikan ini harus saling bekerja sama, gitu. Jadi kerja sama yang baik antara keluarga dengan sekolah dan juga dengan masyarakat. Jadi sama-sama mengawasi anaknya. Jadi orang tua itu tidak melepas begitu saja anaknya di sekolah. Jadi titip anak di sekolah, kemudian semua tanggung jawab sekolah. Jadi bukan seperti itu, gitu. Jadi di sini tetap harus ada tanggung jawab atau kerja sama ketiganya itu dalam pengawasan teknologi ataupun pendidikan sendiri. Majeng anak alit, média sosial mangda kaanggén sajeroning masawitra saha nincapang pangweruhan kémanten. Tuntunan pamekas pendidikan karakter majanten dahat kabuatang. Darta Bal TV. Ida dané kantun miarsayang Orti Bali, malih ajebos jagi katur.